Mwamukiri magongo na mandwairo Gayuri mbere tutingi hotu nithu Mwene nya Toye kumari atokere gaine Ni ngoretwo ndi mwega Ngai ni anangeire ni ndita Mama Declan Mama D ni jindi dake mwanake wake etagwo ndikwaria ni ndimuwe no arakura turakuye guthie miaka iri turagikura kahora kahora na riu ndikire kuria mithako-ini mothe tigo gicenjia nguo hanini nikio riu turanaga uguo tondu ngioka mithako ngakona indahiuka ni watigite majango urite Majagwari ndatigirire mwenaga problem wakwa gutire mundu othe atatu gutire mundu uku we peoples na nenge kiarahukire wega ndina tinda ngithamba tonde thambite iyo kwari Sunday nde nyuite mai nona ndigutinda ngigia riu ndakiuga atiriri ni reke yume pole pole no kamira nyumite ri ndauga nyambe hutie kanyamu ingiruma he ngimera ari hau ira atigarite ira ndauga ndega kimaga kai ndekarira ki na tuvuga turari hau ni wageria kauga kunyita nda ndaka kadona gatirathira kauga ngidania here iria imatari atigarite hau uguo ndaringana rio nego ndacoka ndauga atiri cai tondu cai wahota kurari ngora ni utuikire ri ndora cai uriku wi hau he cabaci nya ndanengeretwo hau ndaringana cai ucio na kagwacike hau ndeka atia ndahura kagwaci kau niguo ngiuma uguo ndarikana marigo maya tondu mayuhaga makanjia gutondora maya marigo guku ni kuonia ngainda ni ndara marigo mau mauma marigo matano uguo ndahura marigo mundu boy ndahura marigo matano da kamata uguo da maringa ihenya niguo riu hote gucomoka ate gicomoka ndona ibabai ndauga ibabai riri nario ritigotinda rigiteo ni ndahuria ibabai ndariringa wega ngadiguo neka atia nihoka wega mitungwe na yari ndirori mitungwe na ri ndaigua mitungwe na utondo uyo ri ndweke ndimekuwa guo thie ngigambagia kaburu ndagithinga gathia kaburu ngikinya kambere hatiuma haya gukinya kambe guo ri kagui gatinjui kagui nie gatinjui na kagui gaka ri no gwa gatinjui kaume kuria kaumire uguo kagerete matoro-ini goke ati kungura mugutho-ini no kana matoro kaje kwa kaka matoro guku ana nikio uri ona matoro no na matoro maya kagui gatinjui ati riu kakanda gwitua best hari nie best ya UI ati riu kiri best ya miae best ya kagui karagaria gwitua best ndake we kwara ndirakwira ndigaikire iteke we ndigaikire iteke nona guika iteke oguo ri bahati mzuri kamis dina karinga haya nie ndagwa na thutha ndare na inya ndagwa na thutha ri mundu kurite oguo othe ndagwa na thutha ri niguo guikire iteke biu kiratu nakio ni gicomokire yathi kigerete riera-ini o itangi-ini ria mai ria mukawa tuburi kiratu kiingira itangi-ini ria mai kamukawa karegeta tugeta kuhitukira itangire hau nja kiratu ki riu ndakimuria atiriri murona atia kirumenye kiratu giki ri wa mbere itangire mai mauma manini tondu me haria kianda no ni kiingira mai ni ndauga harukie kiratu gikomire mbere koguo ria tugwika ri mai mauma matiko mahuthira tuonari maitwo ndemaite njoya kiratu ndigaitangire githambio one makire mai mangi ngithie gutindika itangi uguo ri kaka mundu ka gatheti this gazette person Dogo no express wathi oya atia ukura ile atia ndike kina bata ile ti gatheti huria gatheti ona we ukirora ri gatagati ka mai na kiratu ni kingega mai nikia huritwo uthi tene baby top gorera mundu uyu kiratu na ri agacaina eke ngihurie gatheti na no amenya tigani tori haru wa kiratu ni tukenjiriria guku gwa kameme na tonye ni okite guku kiratu kimwe kia left gitari curu ndomenyaga haria urire tauni
mwira ganda ni nasoro aigua ni kikuru ku kwa hutha gukira gukungu kaine rusete andu kurai ni ndake huria ngatheti reke thome ono ngongo thoma hamwe mukamwe ha headline njira muthikiria kuragethia page 1 kurathi na mbere ha page 1 yandikitwo Waira leta matombosha leta viazi na sana viazi vya karai leta mahamri kila mtu mahamri 6 jamani kisha mkate wa mpondo mkate wa mpondo ni mkate wa ukanda biriani na burukenge sonkuri utora MCA Mombasa matika muhagure no mata buruketi ko wada dia ko ya Mombasa marauga na tamburukanga mbele tombosha 6 kisha niletee kataili wazee nikangauru unaona kana kangauru kana gata wakaruithia rume kaka maguru maingi riu tiga kakau niletee kataili wazee ndio TMC ri wakiria na kisha tutilamte na mnazi metabrokia gwetabrokia tauga ndigotira ni undu wa idari hatufanyi impeachment sisi hatufanyi sisi hatufanyi huku twajipondoa pondo ebu kaanga hii burukenge kisha mkate mpondo twalia na nini kugoro na ndia hakukuwa na kinywaji kingine ila mnazi. Leta mnazi kisha ulete mvinyo mweupe. Na ukitaka mvinyo mwekundu tulete pia jamani. Tulete tu tutajipanga. Itarau au kakanga kangite. Kamoria. Mmetosheka waheshimiwa. Alafu tumekula mburukwenga saa hii na matombosha. Kisha tupuchuke. Huni kuhushuka. Sagutisha bingine jamani. Utiko kiuria dake hiyo kana guku. Toni wa Wainaina ne nyitereire moro mweno yo ginyagia cihande wega thamo gwa jacia muthenya tugicanjamuka goko gwa Kameme kayoka muinge. Haya ni na njeta gokihejo original mitambo-ini ya Kameme kayoka muinge muthikiria karibu sana. Omothe twina muzima nyarari ya Afrika madam ogwetwo waniona ni mwenye ndigiuga kuri yari thiko icio uramwita madam madam ndigiuga kuri yari no ndigo ne gothige menyaga o ikinya gwa ikinya nduri na idea we ne ugaga dinire akaheo mwana ai na leo mwega na maundu mandi gutira ngekinyira eke tucugie gakenge congratulations no nima turauga maundu gaitu ani wagwa tiate nama nikuigwa ndaiguite akiuga no kimurora tondu mugiikaraga haha ri mundu agithie gutanahirwo ni ukiroraga ukona maundu ni very new wonete atia we ni aranjiraga matiraiguana na gitongoro akigweta ningi muthenya ungi tukiuma ri no ikurukite ha keja best tuisurete na group gacira kau ndirakora agikura ruthingo agikiraga kamunyore-ini etagwo gwetha calcium no hatu no ngiuga gitumi gikiri no ru no kurora drona surface area drona surface area tuyatinda na makuo ndungimenya nitukumenya bore kirusha giko maundu magitari oguo no wega gwitandikaga maundu uria makiri ni akiri kirathimo na ithio tukehana getha tutindike tucanjamuke nawe kuma tha ici akiri kirathimo gitarahithika ni giki kia Sami K na Sami Irungu kirathimo ndagucanjamuka hamwe kona yes okirora gathuke ogu
Akazungura. Eo ikiaga thukeritho ukarore wega ri. Na warie ma. Akigura mutwari uria kuri. Twari uria kuri. Urega gathuki ona reka twambe tuthiki jagwa wega ikinya. Taru Pastor Ben ri. Ngai ri ndajirie gutungata ko. Ne ndungata ya Ngai. Congratulations. Ukimurora uguo ri. Ni akona muthamaki. Amen. Ni akona muthamaki. Ongirora wahia nywe ri. Urora wahia nywe ri. Baby top ni akona muthamaki. Ta horo cio takinyia hau. Muthamaki ũrĩa ndarĩkia kuona rĩ tukamwĩra nĩ ũndũ wa tha ciake. Jiko muwe.